Ripengrang, da·alba na·simang SR-na gutirangko niangbo, da·alde SR-o kal·na gita namen chance dongenga ne. Unigimin da·orode second-oba namjaenga. Da·alde na·simang hit ka·e kal·enbo, anga hit number-koba on·atgen aro house aro ending-koba on·atgen. Mijalni second round-ode 68-ko kal·amo. Skanggipa 4 tarikko kal·na anga na·simangna house-ko ra·baha, SR-na kal·bo ne. Second round-o kal·na 7 house aro 2 house. Ending-ara 5 ending aro 0 ending. Ia house aro ending-niko na·simang ulta pulta dake kal·bo. 05, 50 kal·bo. 72, 27, 75, 57, 70, 7, 25, 52, 20, 02. Ia house aro ending-niko na·simang ulta pulta dake kal·bo ne. Anga na·simangna hit number-ko on·atna. Minggittam gutiko SR-o kal·na gita on·atna. 14, 75 aro 25. Iako na·simang SR-na kal·bo minggittam guti ne. De, second round-o na·simang iarangko kal·e nina gita man·gen.